Nangtum abang lasi la-an keklem ajak keding pen jongsi netum aphanta pini avarsai nangpiponpe pulo tangte alangli sitame kopuson si aning rengmeji ma pusi neli abang mathadam. Athema kopilo ma, non nelitum aphan abang ke la-an aningkan neli klemdetlo, alangli along ta dambomlo, chingkiamlo, non netum abang thomthom si damdam, dam pen sitame alangli pulo, nangtum aphan ke matha nangnelo ti komarli pu alangli. Richard sir akehai ta ningje. Sitame matha nangnelo pu amatsi non abang netum abang ke matha nangne mane non abang nangsor plot aphi abang matha nang ke matha nangnedetlo sitame netum abangsi kedulbol kedui koklo jo lasi. Netum abang ke akaprek adim ta chongdatdun thekthe. Mane loko ta hajira ta chodun thekthedetlo. Nangtum ke sakori do pu pu rong le dom ta. Mane hajira komarli nangpon ta pu tame netum aphan abang ke non abang nangtum ke soil conservation along nangtum ke sakori klem ke. Kopilo nangtum hajira chongdat nang, rong aso pachongdat nang pusi non abang netum aphan nangpu ronglo ta. To, pini jasemet nelitum labangso achatai along kevangji alamthe ke lapenlo, ilitum Karbi akhei atum aphan sakori kethan-et bang kethom. Dak Kohora along soil conservation along kechoklemdun abangphu atum aphan bang kethom atum aphan sakori kethan-et aputhaksi netum abang ke pini chingki chethanji si, anglo, lasi non netum chehut cheputpo. Pini labangso achatai pen nangli kopilo kepudunpo? Ladak ilitum Kohora IB along soil conservation along kechoklemdun halabangso bang kethom amonit atum aphan kangthan-et, sakori pen kangthan-et aputhak nangli kopilo Karbi Anglong keja kethe keding atum aphan CEM, EM, Education Richard Tokbi, lapen anparta soil conservation a-EM atum aphan nangli ahin pen kopilo nangli kipuji, alanglitum aphan mate Karbi Anglong arat atum aphan kethanji? Nangli ahin pen pilo ningjedunji? Ningjedun ingtungte ta ningje nangkok ta pulo hejo. Atheke, aphrangsi ke mane ning oi, ning oi ta pasonni athe penlo. Ning arong dakdak, ning arong nak. Alangtum sakori dolo pu pen ajok alangli keklem abang pen apiso aso lapen aporiar atum anta ning cheparongdunlo. Sakori do pu pen ya. Sakori do pu pen. Labangso asakori alangli lapensi kadokave cholo junlo, ningkan 30 ta keparlo a. Ningkan 35. Ningkan 35 pute alanglitum non apor abang ke kaprek choklem dam thekthelo, chodam dam thekthelo. Akaprek avarsai chiriji aphan ke avelo. Tangte lapu ke koson pensi keklem ma, ta kopi apot ma, koson apotlo ma, kopusi langmeji lang ma pu. Alanglitum aning ke-oi, aning keduk, data kalanglo number one lo. Rat atum ta aning oilo, lapuson son ke chivi nangne. Ili Karbi akhei, ili Karbi hijan. Anke alangli keklemvek abang le labangso kesungji kalilo, jiman apiso aso, adon arap atum anta ning oi ning duksi plengsetlo. Rat atum ta aning oidunlo tema, laso along sita aning oi naiji ke alangli kechoklem abang pen alangtum poriar atum. Ako ison alam abang dothulang, ning ke-oi rat atum aning ke-oidun lak abang ke Karbi akhei aphan sorplot si akaprek akhei atumsi kepaklem. Alanglitum chechinidunde pin pen, thang athe chelongdunde pin pen ingthanpet. Rat Karbi solangdo rat, ili Karbi kurpho tribal rat atum lapuson aron kalidet nangji seta aron peleroklo. Lasi lapulo tangte council keja korte atum anta, non dak itum Duar, dak netum Duarbagori education EM Richard Tokbi sir. Lahai alangli ta bang adim kailo, amethang adim lo. Alangli kopi apotsi lapuson keklemdet ma pen kepaklem longpo ma, mathadam samplir-et ra. Lapen nangli nemethang a-ok nemethang avi pura to, non laso dak ke sorplot pulo. Kesor thurplot pledetji aphan hako ateng hako amang lapen alanglitum labangso akam pen ajoksi atum akai chepajangji aphan ning hanglo. Labangso akai pajang longji aphan abangke nangli puthot kanghon kangjinso pen alanglitum aphan pi pejir thute, kadokave la Karbi solangdo arat ta ning arongji. Lapen hala kechoklem longji abangphu ta aning arongji. Lasi la kadokave ning ke-oi dam athe abangke bang akhei nangkehai longpo abangke koson loma. Itum council ingtangkring pusi itum ke council pu itum ke chebitan lo. Arlo ke ingko vang nangnak lo. Ingko nangnak, ingko vang nangnak kali, ingko vanglo. Chomang pi kangni athak chidi pring. Arum paklo prin pu hedi. Karbi asar lamthe do. Chomang pi kangni athak chidi pring arum paklo plin pulo tangte, itum council puvoiphit sita athak si council cholo. Arlo ke council pu ke angni manghong ta avedet nangnak lo. Non ke an van anta nangchithu lap hangjang lo. Ilitum kedo adim anta bang nangdopik thip lo. Elongle phelang anta bangsi nangcherai pik thip lo. Pulo tangte itum ke Karbi Anglong District Council pi ale dolang ma don atum. Lake nelitum alam jongjong kalilo, dak mek theklok. Lapen alanglitum keklem kedam atum ta netum chechini pircha, chechini nangkok, dual baguri pinak ke jo. Lalo. Lasi jasemet abangke Sir Richard Tokbi lapen Doctor Tuliram Ronghang aphan sita kachiningrilo, alanglitum labangso akam aphan ingthanthepin, aduk alak pedodepin, aning oi ning duk padodepin pen labangso akam pacheklem longji aphansi chiningridunlo. Lasi nanglitum aphan ke nangkero nangji ta eson dopo, dak solokot. Nang asorsar nangji ta eson dokokpo. Pipedet thanpet khangjang le pote nang sorsar nangkokpo lake. Lapen pithudet le pu tangte lake nangkechoro chot kalilo, ning sinai chingdukpo. To, pini labangso video along ke la kelang rat atum ta jongsi ahok alam athe pulo tangte nangtum like, comment, subscribe kelang atum te nang subscribe pidun tha pusi neli lamthe ta lapu-an pensi ingtonponkoklo. Kardom.